Wanasemaka waseme mazuri na mabaya iko, lakini mimi siyo jwani antuka unenda ngalia waseme kuko mambo ya nini ya usafi na ya uchafu. Meke nyeki na nisangazaka ukevala nguo ya nwale ikenda mwanamu na tashe ya ulashe, wanasema waseme ile tashe nyishe ndamule ile ya ulashe iko mchafu. Ukevala nguo ya ulashe mukenda mchafu ya siwe ya nwale, watasema waseme no, ile nwale iko mchafu. Sasa ye lakini tashe ya ulashe ikeshenda mupantalo ya nwale imekuwa mchafu. Juna mnaka mtuambie antuka na ingine niko na nishangaza kuhusu nye wanadamu. Mimi niko Mkristo, mimi niko Muislamu, mimi niko nani, sikunyake pombe, sifanyake nini, sikutake bana. Sasa uko mwanamke, uko mwanaume, unaenda patana na ule we haukunyake pombe, haukulake nguruwe, haukulake siweke nyeke na kataziwa. Ukishenda patana na ule mwenyana vifaaka, mwenyana vikulaka, na wena ufanye zambi. Muniambie kwanza, muniambie jupila seke na mie nijue. Unakuwa na shingiza mmakofizio. Muniangalilie bo.